اللهم صل على رسولك سيدنا محمد. اللهم صل على رسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا على عادل الهدى. البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فجعل الهدى. أيها المبعوث بنا كتاب الأمر المطاع قل شفيعا يا حبيبي يوم البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فجعل الهدى. أيها المبعوث بنا كتاب الأمر المطاع قل شفيعا يا حبيبي. أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para habaib dan hababah, para tokoh-tokoh agama dan sahibul bait sekeluarga, hadirin hadirat jamaah Maulidur Rasul rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul bertemu muka dalam rangka peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam atau tabarrukan daripada bulan Maulid. Semoga kehadiran kita pada taat selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus sahibul bait sekeluarga, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat serta orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Malam ini sudah memasuki malam tanggal 23 daripada bulan Rabiul Awal 1444 Hijriah. Di mana kita mempunyai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diunggulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi yang diistimewakan, dan umatnya pun juga termasuk umat yang istimewa karena nabinya nabi yang paling istimewa. Tinggal lagi kita asing-asingnya menjaga diri, karena hidup hanya sekali ini juga, namun sudah mati bebulik daur kampung. Artinya selama hidup tahu-tahulah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan per tahun peringatan demi peringatan, bagaimana sejauh mana kita sudah mengenali baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Apakah cuma sebatas mengucapkan Nabi Muhammad, junjungan kita, Nabi rahmatan lil alamin, Nabi uswatun hasanah, Nabi nur yang sumber segala alam semesta, tanpa penghayatan siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun hidupnya kita nih jauh masa, karena Nabi sudah meninggalkan kita berapa ratus tahun,
1444 Hijriah. Namun Nabi ini kada wafat pindah alam bener aja. Buktinya selalu diperingati. Jangankan Nabi Muhammad, Syekh Saman Al-Madani pun juga kada mati. Tadi dalam menakibnya, bukanlah aku mati, tapi pindah alam dunia ini kepada alam yang seterusnya. Karena alam dunia ini alam yang keempat bagi kita. Setelah melewati alam arwah, alam sulbi dan alam taraib. Dari taraib keluar kita ke alam dunia ini melewat abah mama, setelah terjadi hubungan gelap antara abah mama kita. Enggak, hubungan gelap kan abah, karena orang laki bini jarang aja di kamar menyalak lampu. Mesti kadap-kadap aja nyaman sedikit. Hadirin rahimakumullah. Bagaimana kita walaupun dari abah mama, makanya sejelek apapun abah mama kita jangan sampai diremehkan. Atau misalnya bisi abah kayak ini ngalih di kampung, jangan. Tidak ada istilah lain abahku, bukan abahku, apalagi kata-kata mama jahat, abah jahat, jangan. Cuma bila abah babini benar rajin, kadang-kadang ya sudah maklum aja ini, rata-rata aja nangaran mama tiri, sudah mama tiri nganajin mama tiri, ya najin anak indah membiniakan abah, pada asin kesian mau kepala atas bawah. Banyak lakian nih orang bisi kepala dua, kepala atas kepala bawah, kepala atas unggut-unggut, bawah unggat-unggat. Ada binian muntung dua, atas kulimit-kulimit, bawah ungap-ungap. Maka sama berbeda, lakian kepala di atas gondrong, bawah gundul. Dan lakian muntung di atas lingai, bawah bersengot. Hadirin hadirat rahimakumullah. Siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya selalu berdampingan dengan Nabi dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Bila nama Allah diikutkan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kalimat tauhid pun juga nama Nabi Muhammad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak ada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Ini kalau bahasa kita Indonesia. Kalau artinya takrifnya mas sekali, istighna'ul ilah an kulli ma siwah wa mubtaqirun ilahi kullu ma ada. Kada bahajat nang lain pada Allah melainkan kepada sidin berataan. Ini Tuhan kada bahajat lan makhluk. Nah makhluk inilah nang berhajat kepada sidin. Makanya kita kayak apa jatopnya hebatnya, namun masih bersifat kekurangan. Nah dengan kekurangan inilah kita sadar-sadar. Jangan bah jadi orang kaya raya, kenapa ianya di kampung. Jadi tuan guru di kampung, rasa pak alimnya. Jangan. Ilmu ini kadang-kadang bisa jadi hijab. Kada sedikitan manusia libahnya berilmu, masya Allah sombongnya luar biasa. Asalnya mau jadi pas sambat utuh sambat anang, pas diangkat jadi guru bantu kada mau lagi sambat utuh anang. Beri sambat ru jam berapa? 12 jam. Ada ru mana aja bisa jonyi ru. Atau bakas gatal bagi ru. Ru juga. Nah inilah kita. Ilmu lawan sebatas ilmu, kan ilmu bahasa kita tahu atau pengetahuan. Napa ngarannya ilmu? Ngarannya ilmu adalah paham. Rabbi zirni ilma awarzuqni fahma. Tambahi ya Allah ulun ilmu dan tambahiakan beri rezeki paham. Nyala punya paham tuh nyaman segala-galanya. Munya kada paham kawin, munya kada paham mau kepala. Kada paham di arti kawin, iya bisukan bangun sudah aja. Kada dan reaksi napa-napa, bapender kada lon bini, nang bini kada wani jua mendere laki. Pasan arwah ini pang ikam luh lah namanya kawin, jangan nagur badahulu laki supan kula warga. Lakiannya pun mintu jua dipasani jangan nagur badahulu bini. Supan jua keluarga, padahal orang bahar ini supaya membatasi supaya jangan saban tahun batas miyah uyuh jua matian kambing yang karena zaman dulu tuh belum ada pangkabi, ada juga kabi ya paling ke lambu belain atau belain kamar ya juga kamar belain ya juga. Nah ini sudah ada nih munculnya perekonomian
munculnya alat-alat elektronik dan segala macam. Hanya kalau segi keduniaan alhamdulillah majunya luar biasa. Sejauh apapun kita bisa berkomunikasi dengan satu mat sedikit waktu. Lah zaman dahulu masya Allah, untuk kesempatan sini orang bahari bersepeda berminggu-minggu hanya datang sampai. Dari Martapura ke Banjarmasin bersepeda ujar kai sejam kada sampai aku aja. Bingung mikirakan sejam kada sampai, isanya dasar kada sampai. Nah, bahasa Banjar nih bahasa loco kada kawai lah kita. Jadi harus paham juga kita nangaran Alabiu. Ada Banjar Baru, ada Alabiu, ada Ulu Sungai, ada Berabai. Nah, masing-masing ada khas ciri khas makanan. Kalau Martapura, kalau Lopon terkenal. Kalau Binuang apa? Rimpi atau kurma kandangan. Kalau kandangan dodol. Kalau Berabai apam. Apam ini nang kadang-kadang diulu-ulu oleh orang Martapura. Melihat pene tipis cil, ini apa mana cil? Cil acil apam Berabai. Jadi nyahuti tipis lah apam Berabai. Iya jen acil nak itu panghas Berabai tipis tapi nyaman. Mun ikam hendak nang kandal ka rumahane kita. Oh jen. Mun ka rumah nitu ada apam Berabai lagi tapi apam Berumbai ngaranna. Ini khas sudah. Tapi sekarang dengan munculnya kemajuan sehingga mempersatukan, tidak ada lagi beda bangsa, beda suku dan beda bahasa, sama aja. Kalau zaman dahulu bila orang Ulu Sungai nampak benar dari segi perkataannya pun jauh beda. Kalau orang Martapura nyambat berapa minyak sabotol, minyak sabotol. Kalau orang Kalua berapa minyak sebutul, botol lawan butul. Nah ini beda. Tapi sudah kelawasan di Martapura menginap, hendak juga butul ditawakan kawan. Nah asa supan sedikit. Jadi kada ada lagi istilah apa ngarannya ini membudaya bahasa, sama aja pergaulan cuma nama-nama benernya kadang-kadang nangaran akhir zaman tadi Bang, nama kemaluan diulah bahasa nasional. Bah alat lakian manusia hidup butuh makan. Padahal kita mendahulu ulun tersambat-sambat nak ini daur arwah mama surusin bak umur ka batang rigat muntong nenek jarmuhun. Awih ini diulah orang bahasa ngit lakian ngit binian sama. Wah man ngit binian jan mbah oke. Kita semua butuh uang sih kong oke. Oke ini dua bahasa disatukan. Kalau ki-nya ngit binian, kalau o-nya ook. Oke, o-nya diambil lawan ki-nya. Padahal kalau dipanjangkan ngit binian, apakah panjangannya? Nah iya panjang umur kuat iman. Singkatannya ini jadi idola ke semua orang beriman. Kedua binian mau juga pala ya alhamdulillah Allah menjadikan ada laki ada bini. Mun laki benar aja ada mau juga, bini benar aja ada laki kada mau juga, apalagi binian sifatnya. Nah binian ini lamun sudah ada bisi laki berarti ada bisi pegangan hidup. Nih hanya dipegang-pegang hidup. Ya, 3 tingkatan pangkal laki ini 3 tingkatan, ada pandangan hidup, ada lingkungan hidup, ada pegangan hidup. Nang pandangan hanya kawin melihat aja lan bini sudah. Lingkungan hidup kada kota parak lan bini manganjar. Pegangan hidup basalang dipegang-pegang hanya hidup. Tuha kajar belum tentu bisa juga anum orangnya. Ada juga manusia ini malah betuha malah begagah, bingung nang bini lagi anum ikam ini selalu yang ajar. Sudah tuha kewalahan aku. Kada celobojok lah.
Untuk raramiannya. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, penghabisan Nabi diutus ke alam dunia, padahal awal makhluk adalah Nabi kita. Yang awal itu disebut dengan Nur Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini hati-hati, ini banyak juga sudah kajian Nur Muhammad Qadim, putingnya kada bersumbayangan lagi, putingnya kada bertanggung jawab lagi lon bini, putingnya tambah terus bini, engkara tahun nang lintuhut asata pacul. Karena gurunya nih hantu binian jo sama. Nah iya, hati-hatilah kita, karena akhir zaman sudah dikatakan oleh Rasulullah umatku 73 golongan, 72 nang sasat menyesatkan. Namun kesemua umat mengaku aku ahlus sunnah wal jamaah. Nangaran ilmunya kadada beperasaan ahlus sunnah wal jamaah terus. Padahal sembahyang kada, namun seruan rajinan menapang sungsung datang, bah tajakan kopiah alhan bala tuan guru, tapi sembahyang kada, mengada terus di mapak nangka ini. Sedangkan sembahyang adalah syiarnya Islam, tihangnya Islam. Namun sembahyang ditinggalkan berarti Islam ini kada tegak ngarannya. Lokasi-lokasi syiar Islam ini sudah banyak, masjid langgar. Nah, apalagi kada alasan lain dahulu jauh tulak ari panas. Oh ini walaupun jauh motor ada, kendaraan ada, sepeda ada. Sepeda pun bertingkat-tingkat, mulai sepeda kai sampai sepeda bayi ada. Mas sepeda bayi menang tunjulan itu sepeda bayi enggaknya, sepeda kai biasa aja. Jadi lengkap sudah. Allah Ta'ala mengulahkan alat transportasi ini lengkap. Ada nang ban 10 napa truk mangkut batu bara, ban 10 atau mangkut semen. Ada ban 6 dua di muka ban 6. Ada ban 4 biasa, motor biasa ban 4. Ada ban 2 muka belakang kendaraan, kendaraan ban 2. Ada juga ban 3 bisa beca atau baje, 2 di muka 1 di belakang, nih beca ngarannya. Kalau 1 di muka 2 di belakang ngarannya baje. Ada juga ban 1 ban 2, 1 belakang muka lawan belakang. Ini kendaraan atau sepeda biasa. Ada ban 1, nah ban 1 argo paman tukang semen. Nah, kita akhir zaman nih, alhamdulillah. Urusan keduniaan tinggal menyukuri aja lagi. Mun ada ilmunya pandai bersyukur. Tapi lamun ilmunya kadada aruh-aruh daur. Padahal sudah cukup. Makanya hidup nih kada perlu biar kada sugih asal duit banyak. Ini nyaman sudah. Bini biar kada bungas asal nyaman dipandang. Ini pandangannya juga, apalagi hubungannya gelap juga pulang. Bah dapat bini bungas kada hirang pulang. Bah nak kayak apa melepasakan di kamar jajan tapi nyarak lampu. Banyak sama aja nengaran laki-laki ini kan pria punya selera, yang penting rasanya buang ujar rokok kretek. Jangan sampai awal aja nampi nabak kasih sayang. Lagi sebelumnya kasih sayangnya Masya Allah, tapi lama kelamaan hanya anak seikong apa kabar viral sudah. Kita sebagai tamsilan contoh ke depan bagaimana kita mengambil manfaat dan mengambil hikmah. Siapa? Leslar. Lesti dan Rizky Bilar, disingkat Leslar. Nang tuha kasihan bingung Jun apa bunyi Leslar di TV.
ya, karena sudah bebasnya hubungan komunikasi kemana-mana kita. Nah, lamun ilmunya ada nyaman, mun kada be ilmu maok pikiran, apalagi berduit kada, masya Allah. Nangaran kada berduit pian bah, biar pintar hidup pasti membungul. Nah, makanya hubungan hidup di dunia ini menyebar duit insya Allah lancar segala-galanya. Biar bungul lah menyebar duit pintar aja. Tapi lamunnya kada berduit biar pintar, berduit kada membungul. Nak berdatang kada terima orang. Berdatang jua wani takoni orang babila mantar jujuran kada bisi antangannya. Mungkin eba pintaan di kampung jan. Jujuran permintaan, masya Allah. Iya kabutang di bank ada juga sedikit nih permintaan. Jadi kok dompet secoret, jelas sudah kada mau. Hidup dunia ini dua macam aja, berdoa dan berusaha, doa dan usaha. Makanya orang bahari mengarani alat transportasi kita, alat hubungan kita yaitu duit. Dasar duit juga segala-galanya, adul juga nang ianya. Duit, kepanjangan duit, doa, usaha, wirid, ikhlas dan tawakal. Duit, doa, usaha, wirid, ikhlas dan tawakal. Munya kada duit mogok segala-galanya. Istilah anak muda adul. Adul ini ngaran Abdullah di kieu adul. Maka biasanya kada dulah atau adul. Wih ini hendak nang bekeren-keren juga ngaran Abdullah di kieu Aap. Itu keren sedikit Aap. Ada yang lebih keren lagi padahal ngaran Abdullah tapi panggilan sehari-harinya Abok. Kenapa Abok? Oh sakanya aku bungas untuk kamu. Aduh, catat masing-masing. Akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari alam nur masuk ke alam sulbi Abdullah. Ini nur berpindah-pindah sebagaimana tadi dikatakan dalam rawi Simtud Durar. Fatanaqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuh wa Ibrahim. Maka senantiasa ini nur selalu berpindah-pindah dari Adam turun kepada Datu Hawa, turun sampai kepada Nabi Allah Nuh alaihi salam. Dari Nabi Nuh turun lagi kepada Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim pecah nur ini menjadi dua karena binasirin dua, Siti Sarah dan Siti Hajar. Siti Hajar melahirkan anak Nabi Ishak. Turun lagi Nabi Yakub, turun lagi Nabi Yusuf alaihi salam. Dari Nabi Yusuf habis sudah zuriatnya. Nang ada zuriat menjadi Yahudi. Dari Nabi Allah Ibrahim turun kepada Nabi Ismail. Turun zuriat Nabi Ismail nang di zaman itu pun menjadi orang Nasara, orang Nasrani, bubuhan simpang 4. Jadi Yahudi zuriat Nabi Allah Yusuf dan Nasara ini zuriat Nabi Ismail. Ini kada menyukuri lagi datunya nih nabi datunya Rasul. Kenapa kada menyukurinya? Kada mau nuntut ilmu. Mestinya apa seorang orang pakaraman, datu seorang orang pakaraman, datu seorang orang memiliki ilmu agama, datu seorang menjadi panutan masyarakat nih anak cucunya mestinya menyesuaikan. Namun tidak beda. Ini ngarannya sama. Kalau ayam anaknya ayam juga. Tapi kalau ayam anaknya itik apa kabar? Heboh ayam anaknya itik pokoknya di banyu. Takutan kopi lamas. Nah ini kita sudahkah pikiran menyesuaikan ini? Karena bisa terpisah. Nabi Allah Nuh alaihissalam punya anak Kan'an. Karena Kan'an ini orang nang ingkar. Napa dalam Al-Quran janji Tuhan menyelamatkan Nuh dan zuriatnya. Ternyata si Kan'an kada mau umpat dalam kapal. Akhirnya Nabi Nuh alaihissalam munajat, ya Rob innabni min ahli. Wahai Tuhan, ini anak ulun termasuk ahli ulun. Jawab Tuhan apa? Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu sholih. Wahai Nuh, ini bukan anak ikam karena amalnya kada solih. Amal yang bedakan.
Ya ke istilah satu pohon ini masih basah, masih menyerap air, dahan yang selalu menyerap pun juga subur, tapi kalau sudah kada menyerap air lagi kering, tunggal dikitan datang acil bawa kait sidin gasan menjarang banyu atau gasan bemasak. Ini jadi kayu kering, bila jadi kayu kering gasan api. Inilah neraka yang dilebur. Makanya kita asal usul satu pohon, satu tihang dari Adam dan Hawa, jangan sampai kita menjadi balaman neraka, naudzubillah summa naudzubillah. Apalagi akhir zaman Rasulullah SAW ini adalah pemisah nang mana hamba Allah yang taat dan mana hamba yang maksiat. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, akan aku berikan engkau selagi engkau akan senang. Artinya Nabi akan diberikan Tuhan sesuatu yang menyenangkan. Maka ditakuni Tuhan, wahai Muhammad, napa maunya ikam? Maka jawab Nabi Muhammad, la arda wa wahidun min ummati finnar. Ulun ya Allah kada ridha, ulun kada senang seikung aja umat ulun ahli neraka. Minta ulun diberi Tuhan separuh jatah. Tambahi lagi 2/3. Tambahi lagi bisakan bertahan umat Nabi Muhammad ahli surga. Maka Rasul bersabda dalam hadis, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Seluruh umatku akan masuk surga kecuali orang nang kada mau nang anggan. Ini kullu ummati. Ini kata-kata umat jangan sampai lepas kita. Ummati analah, satu-satunya nabi yang mengakui umat ini adalah ummati Nabi Muhammad aja nang wani sampai di hadrat ilahi Rabbi. Nabi nang lain padahal Nabi Adam asal awal makhluk napa jawaban nafsi. Nabi Nuh ditangi nafsi. Nabi Ibrahim nafsi. Nabi Musa padahal nang kayak apa kuatnya nafsi. Nabi Isa pun juga nafsi. Nabi Muhammad ummati ana laha inilah ulun baginya. Ini syafaatul uzma Rasulullah yang memegang. Makanya kita dengan hikmah Maulidur Rasul tingkatkan terus kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Karena sifat alam dunia apalagi zaman sekarang banyak yang mengganggu, banyak yang mahaur, apalagi anak muda tanpa ilmu agama, tanpa didikan ilmu agama, tanpa akhlakul karimah, mudah benar kadang-kadang goyah, belum punya pendirian. Lain orang yang sudah tua nambah ilmu pulang tak kuat juga sedikit, hendak juga umpat macam-macam kondisi kada melawan akan hendak juga turun masuk angin daur nini. Cuma keinginan sama aja pang, tuha lawan anum tuh nafsu sama aja. Malah kuat nang tuha kadang-kadang tuha umur sudah 79 kuak-kuak hendak bini bujang daur sampai cucu tak mau ulu-ulu, wah kayak ini jandak bini bujang, jalan lingai aja pian batuntun, apalagi jalan sempit. Kayak jalan lingai batuntun betungkat, tapi ujar kai, aku ujur jalan lingai batuntun betungkat, tapi jalan sempit aku menungkat. Nah, masih ada jawaban kai soalnya. Nih, hanya jalan lingai betungkat ya kai, jalan sempit menungkat. Hadirin rahimakumullah. Maka dari itu Rasulullah SAW berpindah dari nur ke nur, dari sulbi kepada rahim, sampai hatta awsalathu yadul ilmil qadim, sampai kepada al yadul ilmil qadim, hanya ketetapan tangan nang maha kakal, yaitu Abdullah. Dari Abdullah nur tadi turun kepada Aminatuz Zuhriyah, sehingga Aminatuz Zuhriyah mengandung nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selama dalam kandungan selama 9 bulan 9 hari, bagaimana perasaan Aminatuz Zuhriyah?
dalam rawi tadi dikatakan la tajidulahu siqalan wala alama, tidak merasa berat dan kadang merasa sakit. Inilah Aminatus Zuhriyah batianan. Tahu binian orang kita lah, bisa ya rasa berat juga, namun dapat laki lamak benar. Banyak baca salawat saja, membaca burdah supaya jangan sakit beranak. Menyak kada sakit nyaman kada jarak. Ini manusia anak sikung anak doikung sudah mbak abi cukup aja banyak sudah tuha. Meninggal nang laki meninggal nang bini kadikitan saya pernah cikar angkat awak mayat abah awak mayat mama punya 4 atau 5 bisikan pas sudahnya, kadang-kadang diasuhnya mandi tapi rata-rata aja binian kalau kematian laki pasti nang bini hamuk kalau mau dimandi. Nang bini nang lakinya temo lah orang mati kalau mau dimandi. Hadirin rahimakumullah, 9 bulan 9 hari, jumlah harinya 279. Ini kita dalam parut umat. Kada merasa bang kita nang mama berderomben bahari, makanya dibawa kawin, dibawa beli babini, bawa belaki, tahu tak nang kaya nikah maharagu anak, nang kaya nikah maharagu bini. Maklum binian orang 2 muntung, lakian 2 kepala. Nah si lakian ini harus dewasa di rumah tangga nih. Jangan sampai kada dewasa berpikir. Si binian pun mintu jua, sudah tahu muntung 2, jangan tapi muntungan. Bah, mun ada makanan makan, ini kadang laki napa-napa kadikuya ditetahani sambil, karena nang paling sulit dijaga dipelihara menurut dalam tasawuf adalah muntung ini nah. Hanya bilanya entah pender iya sudah menjadi neraka jagarnya. Kawakah enggan melihat mata, enggan mendengar telinga, muntung kada bersuara. Ini dalam tasawuf kajiannya ini baik Minhajul Abidin atau Ihya Ulumuddin. Wah ini banyak aja orang sudah membacakan Ihya, kitab-kitab gonol-gonol, lip siaran langsung lagi streaming, tinggal orangnya aja lagi macam-macam. Ada yang sambil nonton TV menjaga, ada sambil laki bini, ada sambil nenen, seram banget nenek. Menjaga pengajian lewat streaming. Jadi gurunya bijaksana juga, dijagakan sidin. Ya alhamdulillah, minta tahu laki bini hijau ketahuan sidin kita. Kada kawan ngaran dunia ini sempit sudah zaman sekarang. Sejauh apapun komunikasi kita dipermudah, baik lewat telinga atau lewat video call atau video terak. Video terak lebih ganal pada call. Kalau video call halus saja paling L300 ya. Nah kalau terak ganal lagi, apalagi terak nang mangkut semen bah ini bannya aja 20. Itu paling banyak ban tapi julun kada terak itu nang paling banyak bannya motor napa terak mangkut ban. Ini motor terak nang paling banyak bannya itu terak mangkut ban. Sama aja kalau ya ban terak jurang nyambat. Cuma pahaman dan ada aja lagi, punya pahaman pas, berilmu paham insya Allah nyaman. Namun berilmu tapi kada paham banyak contoh. Sebagaimana Paloi, cerita Paloi. Paloi ini bak kendaraan, sekalinya anta cocok paku ban kendaraan pecah miris. 2 pal sudah menghirit kendaraan, maka turun gunung naik gunung. Sampai bemamai bilang terlalu kampung sini jar. Padahal ya hanya membuka onderdilnya nambal ban bisa bapak oleh bandane. Inya pangkamirisan. Ujar kawan Paloi, ada lu itu 4 situ deh pokoknya ser ada tambal ban ada. Ujar Paloi tahu enda orang nambal ban ada juga tulisannya, cuma gitu nang miris ucus. Ucusnya nang miris. Nah ini ngalanya mbak ilmu tahu tapi kada paham. Melihat aja tulisnya pokoknya share tambal ban gitu, dalamnya ban dalam, ada juga tulisan ban dalam ujar Paloi gitu, dalamnya kada beban, bocus pulang ada aja. Kau putingannya heboh kampung, kenapa? Tulisan di lawang Insinyur Paloi MSc.
Ujar masyarakat kadada kuliah napa-napa palu ini timbul beteta insinyur. Ada nang wani menyampaikan protes. Ujar palu buluk sangka tuh kada boleh. Unda menulis sebenarnya IR mun orang kuliah bujur aja IR insinyur, tapi gitu ndak IR ini rumah. Palu yang ngaran unda nya MS ini gawian bahari mantan supir camat. Mantan supir camat. Nah, hanya ilmu kada disertai paham nyunyuk jua bisa Robbi zidni ilma warzuqni fahma. Jadi dapat kita kesimpulan bahwa nangaran ilmu itu adalah paham cara mengamalkan, paham cara menghadapi masyarakat, paham cara berumah tangga, paham cara menghadapi istri, paham cara menghadapi suami, paham menghadapi mintuha. Lalu damai ini jadinya harmonis, ngarannya harmonis, harum lagi manis jeung abah guru sakumpul. Tapi lamun kelahi terus ngarannya harmonis, haur menangis ujar sidin. Tumat kelahi laki bini kena damai pulang. Nangka itu ini ngarannya pergolakan alam dunia, nyaman sakit nyaman. Memang dua nangka inilah sifat dunia. Nah, tinggal lagi mun ada ilmu, ada paham, ambil hikmahnya aja. Terjadi sesuatu, ambil hikmahnya napa. Lamunnya baik kita bersyukur dan alhamdulillah sorong kada kena. Itu aja kalau. Lamun gagal, nah kita ambil intibar. Musibatu qaumin inda qaumin fawaidu. Musibah bencana satu kaum terhadap kaum lain, fawaidu engkau diambil faedah. Oh ini dapat bencana, kenapa penyebabnya? Maksiat. Nah jaga di kampung supaya jangan ada maksiat yang menyebabkan turun bala, turun bencana. Oh ini kelihatannya sutil benar, bencana turun maka dikit-dikit banjir, dikit-dikit longsor. Jalan longsor terputar motor, berlambat di perjalanan. Nah apa nih akibatnya apa? Sudah Al-Quran membenahi. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Telah nampak zahir kerusakan akibat ulah tangan manusia, gawian manusia juga penyebabnya. Makanya kita jangan sampai menjadi tumbal orang lain, menjadi tumbal keluarga dan menjadi tumbal di masyarakat. Masyarakat jaga perdamaian dan kedamaian, jangan sampai kita membawa bencana di masyarakat. Ukhuwah Islamiyah kita jaga, modalnya adalah ilmu, karena ilmu yang adalah modal utama. Rasulullah menekankan kepada kita utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Jadi namanya nuntut ilmu bisa-bisa mengambil kesempatan. Mun kita kada bisa mengambil kesempatan, kita nang ketinggalan. Ya, di mana ada waktu lowong, disitulah. Mun handak nang sama sekali bokurinah kada ada lagi kesempatannya. Misalnya, kena dulu jar umpat mengaji anak lagi halus. 2-3 tahun ganal nang ada sakanya bahalus pulang ujar. Nya seserba ganal, seserba tuha kita nih makin bebanyak kesibukan. Lagi sekolah nyaman aja, datang ke sekolahan andak kitab duduk, tuntung bulik bawa guring, kalat mata bawa guring, lapar parut bawa makan. Duit habis kirim ke kampung, kuitan makam kasihan. Injil bahasa kalua litet belakang. Inya nyaman aja di Mertapura situ. Kadang-kadang bawa anak kurang ke asrama. Digerbak oleh orang kampung daur telepon abah umanya hendak dikawinakan ketika kada becari nanti was ini gawian nang kada bertanggung jawab ngarannya. Mampu kada kita mengatasi ini kan sifatnya nafsu. Nafsu semata-mata. Nafsu boleh berlaku namun akal yang membenahi nafsu tadi. Punya nafsu kada berakal, nah iya sudah. Atau akal semata-mata tapi kada berilmu, bunguli orang putingnya. Kada orang-orang lain lagi, mintuhannya bungulinya juga. Coba mintuhan didustai ya Allah. Wahnya mintuhan nasib lohe lakinya one.
kada kawe bae aja ulun sayang ulun inya wah kalau pulang nih jadi sara mangalih mintuha ditekan behimat anak sorong pulang mau diliatakan katiam bari supan di kampung minantu Pak Haji nangka ini jurham ya nangka inilah kita paksa mintuha ya kadang-kadang pura-pura kada melihat minantu sembahyang kada makan gencang bingung mintuha hendak ditekan anak katia inya sayang bener mau juga sudah kan orang nang cinta kasih ini dipisahkan nang kayak apa keadaan ayo kembalilah sudah kita bagaimana perintah Rasulullah SAW supaya nuntut ilmu nya suruhan ini tuntut mintu bener aja majelis kita datang paham kada paham jangan jadi pikiran lain pada orang kampung unda kolera umpat berdedangan nang ada aja kada tak amalakan ujar nah pernah ada kada ada juga apa yang diamalkan ilmunya kada ada apa yang diamalkan tapi umpat orang nang kumpul urusan tausiah urusan peringatan urusan pengajian urusan baca kitab tapi mau mbak sudah urusan dunia pendahulunya Masya Allah ini nah Pak cuma kita melihat jangan sarik karena di sana wadah dua aja nggak ada surga neraka jadi ahli surga lengkap sudah cirinya bilanya taat Pak ibadat nah ini umat Nabi Muhammad bilanya madat dan kada taat nah ini bukan umat Nabi Muhammad ini bubuhan golongan aba tadi aba wastakbara wa kana minal kafirin indah terus seruan sing nyamanan datang duduk tuntungan diberi makani iya tak ada hokan juga di rumah sapat katia sapat kada terdengar sapi paling kadang-kadang makan jopang sapi tapi matanya aja mata sapi kan santri ini bisa merubah intalu jadi mata sapi ada orang kalua sanggup merubah apa memanjangkan intalu kawa itu kalau orang kalua sanggup memanjangkan intalo wah di apa aja intalo kan panjang intalo orang mata pura sanggup merubah intalo menjadi mata sapi tadi pender jadi sapi ini tak kuat iwak pendirian kalau iwak pendirian sampai ke dalam piring iwaknya orang menyambat tapi kalau daging sapi paling daging orang menyambat atau menyambat iwak alhamdulillah makanya kita bersikap laksana ikan dalam laut nah ikan dalam laut sealaman banyu laut masin tapi belum pernah lagi iwak di laut jadi wadi hanya kuat pendirian nangka inilah kita memiliki ilmu agama memiliki Islam mantap dan kuat jangan sampai goyah tentang penghidupan kita di alam dunia bersikaplah laksana bidak dalam catur bidak dalam catur maju aja boleh mundur kada kalau kada kau maju bertahan dulu setumat nah ini sifat budak tuh jangan mundur langsung gulung tikar oh kada naik sekolah apa penyebabnya sorong ke tapi sekolah nah dirajini sorong kada turun terus sekolah coret turang kenapa gara-gara tertangkap karing menyebab baju aja tangkap karing garanya nyebasah lain lagi nah hindari ini hanya ini satu kegagalan lawan orang ini niat asal hendak nutut ilmu kenapa jadi berubah di perjalanan berubah di perjalanan ini jaga ini garanya goyah kada ada kekuatan kada ada kemantapan ini bagi nang nuntut ilmu di Martapura niat nih anang dari awal letakkan wujud-wujud waqad dimin niyata qoblal amali injir dalam zubat dahulukan niat sebelum beramal nah apa amal yang kita gawe berniat membujur-bujur innamal amal bin niat hanya soh amal dengan niat ai biniyatiha ini lapas bin niat ada mufrad ada jama kata-katanya dalam hadis itu dua riwayat takdirnya biniyatiha dibawa dengan mufrad bin niyati karena mengiktibar wadah niat itu satu yaitu hati dibawa dengan jamak bin niyati jamak muannas salim bin niat kenapa mengiktibar amal bermacam-macam jadi kalau sembahyang niat sembahyang usolli kalau zakat niat zakat nawaitu an ukhrija zakat
Puasa nawaitu sauma qadin, haji nawaitul hajja, umrah nawaitul umrata, nikah nawaitun nikah, nawaina alama napa tuh kan. Nah sembahyang tadi aja, sembahyang ini kada mau nawaitu usolli, tetap usolli fardhu zuhri dengan ucapan usolli ngarannya qasad ta'arud ta'in. Jadi nang sudah terpakai nawaitu lillahi ta'ala usolli fardhu, nah kada usah lagi. Ini lain madhab kita menyadang kayak ini lah. Sudah juga tegawi jua sudah hanya kita tak umpati madhab orang, tetap aja sembahyang usolli fardal isya, usolli fardal maghrib. Ini lapas niat dimuntung, nang sebenarnya niat dalam hati andakannya di mana? Antara alif Allah sampai ro akbar, Allahu akbar. Nah di hati 3 biji nang terbuat qasad ta'arud ta'in, usolli fardal isya, usolli qasad fardhu ta'arud ta'innya isya, 3 biji aja. Nang 4 rakaat mengikut imam tuh sudah maklum aja dilanggar bila tertinggal kada apa. Yang cuma dipanjangkan sedikit karena ini mengandung adab. Allahu akbar. Nah kita menurut Imam Rafi'i aja. Kalau Imam Nawawi 1 alif Allahu akbar. Nah belum makomnya kita. Ayo sudah ada gurunya silahkan. Ini menyangkut masalah adab dalam beramal kita. Jangan sampai melenceng bujur-bujur. Nah ini yang sembahyang ini lebih istimewa daripada ibadah-ibadah yang lain. Sampai dikatakan dalam hadis as-shalah imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sembahyang itu adalah tiang agama. Siapa mendirikan sembahyang berarti mendirikan agama. Siapa meninggalkan sembahyang berarti meruntuh agama. Agama siapa? Agama yang ada pada inya juga kasing sembahyangan. Penyebab kada sembahyang macam-macam aja. Ada yang ketinggian kajian, mengaji Nur Muhammad tamat sekalinya, mengaji martabat 7 tamat sekalinya, bayar 5 juta long gurunya, dibantasidin juga duitnya. Ada hendak mencari bini bener aja putingnya nang sasat nih disebarakan. Nah inilah kita waspada, kuat pendirian, terutama para santri-santri nang alumni Darussalam atau masih sekolah Darussalam. Sudah tamat menjaga bujur-bujur ta'alluq batin non peguruan. Jangan sampai sudah lepas kada ingat lagi siapa kang ngaran guru tu Baharija, aku kada ingat. Bunyi anu. Siapa guru ikam nang tahu aja nang jamis panjang itu nah jamisnya aja nang ingat. Jangan punya kawa mbok patuh lon peguruan nang kayak apa caranya batakun lon kawan nang sudah patuh juga. Ini ada nang setahunan sekolah kada pernah bersalaman lon peguruan, bersalaman aja kada bisa di mah hendak dapat ilmu kan secara zahir sumber ilmu ini lewat peguruan. Nah lamun sumbernya ini kita tapali, lamun sumbernya kita berjauh daripada sumber ini mah hendak dapat. Nah inilah mungkin lambatnya manusia ini paham dalam menuntut ilmu. Cuman lantaran suruhan dari tuntut kadosah menuntut paham, kadosah menuntut amal, inggan menuntut aja sudah. Karena lamun manusia ini lamun sudah berilmu pasti aja beramal. Innamal ilmu yasuqul lil amal. Hanya saja ilmu itu membawa kepada beramal. Namun ilmunya kadada nyata aja sudah kada qoba amal. Amal-amal yang ada kita rata-rata ilmunya belum. Sembahyang semasjidan kadang samanya mangkat takbir, semasjidan kadang samanya baca Fatihah. Kenapa? Ilmunya ada yang sudah belajar, ada juga yang belum belajar. Ada yang sudah belajar tapi belum paham bujur lagi. Iya, sembahyang pentingnya asal sembahyang. Lalu kada mau nyaman hidup. Aturnya sugih benar sudah bisi gunung batu bara orang nang nguasainya. Bisi kebon aturnya menghasilkan sanya banyak berhasil orang ampunnya. Ini akibatnya apa? Akibat kelalaian kita juga. Pintangan segi apa? Ya masing-masing lah. Nah, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lahir ke alam dunia dalam keadaan yatim dan keistimewaan yang sangat istimewa muncul kepada Rasulullah. Di antaranya tadi Nabi insiden lahir 9 bulan 9 hari dalam keadaan yatim juga. 2 bulan aja di kandungan mama sudah meninggal Abah Sidin Abdullah. Dan lagi dikatakan dalam Rawi Simtud Durar ulida maktunan makhulan, dilahirkan Nabi ini maktunan sudah bersumpit, makhulan bercelak mata.
Maktu asurah lagi sudah terpotong tangkai pusat. Besumpit nih nang bagi laki-laki bah uyuh banar. Apalagi bubuhan nang sebelum tahun 80 ini uyuh banar besumpit kada gampangan. Ndang ngegerenceng gunting aja sudah pucat muha. Ini orang pakai alat, pakai laser. Entah nyaman jar, tapi biar nyaman besumpit ini kada hendak lagi juga 2 kali. Kira-kira ada kan yang mau 2 kali besumpit. Nyenang ngaran sifat dunia nih lamun sudah terpakai tegawi mesti rasa kekurangan. Padahal ganal asa kehalusan, padahal panjang asa kehendapan, padahal luas asa kekipitan. Kadang-kadang kipit asa keluasan. Itulah sifat dunia. Kada ada nang pasnya. Bisa sudah nang pas tuh kecuali sudah bersumpal tanah muhan ya, hanya nang pas dalam kubur situ. Cuma hendak mempasakan kada ko lagi. Dalam dunia inilah kita. Jangan jauh orang-orang Allah Ta'ala, jangan jauh dengan orang-orang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ulama penerusnya Nabi, jangan jauh lawan ulama, jangan jauh lawan orang alim. Siapa nak alim? Nah, peguruan lawan kita juga. Siapa guru kita? Ujar Sayyidina Ali, ana abdu man allamani harfan wahida insya'a ba'ani wa insya'a taqani. Aku adalah budaknya orang yang pernah melajari aku 1 huruf. Lamun ia berkeinginan hendak menjual, aku siap dijual. Hendak dimerdekakan, siap dimerdekakan. Apalagi berpuluh-puluh kitab tamat lawan sidin. Kadang aku peguruan lah. Mun gurunya pinando aja tuh muridku bahari di sini tuh raja pangantukan dah. Iya ini sugih bana jadi bos napakah nya kala. Inya kada pinando. Siapa kah itu tadi jar? Kai nyambat ya Allah. Ujar kawan guru anu itu hanya wihirilah jar. Nyata adalah manusia nang baanom mesti sasarba lawas, sasarba tuha. Gigi habis rumpungan, mata engkaur. Ini memang rukun tuha sudah nangka ini. Mulai kepala uban bahambur, mata kaur, gigi gugur, ingus tajulur, pendengaran tumbur, kulit kandur, berjalan tamarata undur, makanan tak banyak bubur, parak masuk ke liang kubur. Iya Jun ini rukun tuha saraba cuma menafsu tetap aja panglah lakian binian beda. Kalau nafsu laki-laki pubarnya nih betimbul tinggalam. Jadi manusia ini kalau sudah sampai masa pubar melemah, tawari jendak babini kada hakon. Menganjarannya nih nang mulai 17-an ke atas sampai 30. Ini pahalkan kancangannya nih nafsu. Ya nang kau digantungi rinjing. Saking kuatnya tah nang laki merasa jagoro mengoyoi lon bini. Ngaran berduaan aja di rumah. Napa ada nang bini nang laki asing salawaran rinjing besi digantung. Bawa ke dalam kamar, nang bini kuling kepala melihat laki kau digantungi rinjing. Nang bini sakti juga turun ke dapur. Di perampahan ada kaminting 2 biji. Bawanya dalam kamar di hadapan laki kasing selawaran digapitnya ramok. Ini ngarannya nang laki kau digantungi rinjing, nang bini memecah ke kaminting. Ini karena sama sejodoh. Bagaimana perjalanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ini sudah lewat setengah 10 farak. Makanan balung kita. Jangan pun rumah lawas-lawas jen ulun panat juga diri ndak bedodok koler. Maka dari perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebanyak 23 tahun menyiarkan agama di Makkah dan Madinah. Selama di Makkah lebih fokus tentang masalah ilmu akidah atau ketuhanan atau sifat 20. Dibukukan oleh ulama sifat 20 wujud kidam bakal sampai kaunuhu mutakalliman. 13 tahun Rasulullah mendidik menggambleng langsung ini para sahabatnya, sehingga sahabat tadi kuat dan mantap perkataan. Nah apa aja yang dihadapi, kayak apa aja ganasnya peperangan, tidak ada yang mundur. Ini sahabat bahari ini awal peperangan 1:10 kada buka. 1:20 kada bukah juga.
ngaran sahabat kada sama nang kada kuat kasihan buka boleh aja karena taktik peperangan hanya buka tapi kisahnya aja buka padahal menyeludup jalan belakang nanti boleh itu ngaranya khid'ah. Al-ghazwatu khid'atun. Ghazwah nih bisa-bisa mengambil taktik nang kayak apa supaya menang. Nah akhirnya mansuh itu ayat, tinggal lagi 1:3 kada boleh mundur. Nah ini Islam sampai-sampai di antara sahabat saking kuatnya agama, saking kuatnya akidah. Ini kurma waktu pembagian Rasulullah SAW para tentara, kurma di tangan. Wahai Rasulullah, mun ulun mati kemana ulun? Ikam surga jeung Nabi. Tambah lagi hadis Nabi, al jannatu tahta dhilalis suyuf. Surga itu di bawah naungan pedang. Musuh bercabut pedang hendak menimpas orang Islam. Orang Islam membuang ke kurma yang ada di tangan, menyasahi musuh nang sedang pedang bercabut. Nyata serongan musuh sing banyakan, siap lawan pedang, tungkihnya habis bercancang-cancang awak. Tapi nya melihat surga kada melihat pedang wani menyasa mulai melihat pedang bah mali mau kuit nang dalam selawar ketakutan banyak laki ini bilanya kedinginan atau ketakutan nah takarucut mali mau kuit warna aja beda kalau mau kuit hijau ada nih biru. Nah, maka dengan 13 tahun lengkap hijrah ke Madinah Rasulullah SAW selama di Madinah 10 tahun yang digodok oleh Rasulullah adalah akhlakul karimah. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Hanya saja aku diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Nah, dengan akhlak 10 tahun yang digambleng, dibimbing, dipimpin oleh Rasulullah SAW mampu menyatukan dua kafilah yang berbeda, Muhajirin dan Ansor. Orang Muhajirin jiwanya dagang, orang Ansor jiwanya bakabon. Kalau orang dagang pada umumnya takoyo sedikit. Kalau orang dagang, orang ahli kebon rendah hati. Hendak coba koyo katanya pakaian kapuhumaan. Adalah pakaian kapuhuman nang begosok kadada adalah minyak harum kada jua malah kadang-kadang sebulan kasing tapasan baju tilasan mengatam isok pakai pulang pemulaan aja nang asa bau bener bosan ada pakai menyatu membawa katiak lawan membawa baju asik mengatam kata kesah lagi kan rendah hati. Kalau jiwa dagang kada mau bila ke pasar bah pakaian musim mangkreng najak kopiah kada kawa kada bicaramin sepatu selawar pulang wah mantap. Nah, akhirnya dua golongan ini menyatu dengan apa? Ini modalnya akhlakul karimah, ini modalnya adalah akidah yang sempurna. Nah, maka inilah kita. Kalau sudah mantap akidah, mantap akhlakul karimah, yang namanya manusia pasti akan menyatu. Bila nang laki ba akhlak, nang bini ba akhlak juga rami rumah tangga. Nah pegang itu akhlak. Akhlak ini bahasa Arab, bahasa kita mengikuti aturan nang dipimpin oleh agama Islam. Kayak apa Islam mengatur, mulai kita segi amal ibadat sampai adat istiadat, yaitu masuk ke jamban diatur oleh agama, masuk batis kiri keluar batis kanan dengan bacaan sudah mulai di TK dilajarkan. Kita kada apa rugi boleh kembali cari buku adiyahnya. Maka umur 63 tahun Rasulullah SAW setelah sempurna penyiaran agama Islam, maka dipanggil ke hadrat ilahi rabbi hayati wa mamati khairul lakum. Hidupnya aku dan matinya aku menjadi kebaikan bagi kamu. Nah inilah Nabi Muhammad SAW. Tinggal kita manusia umat Muhammad yang hidup di penghujung zaman tinggal lagi mempertebal keimanan, kecintaan dan mahabbah kepada Rasulullah SAW. Apalagi ada guru yang menjelaskan tentang wujudnya Nabi Muhammad SAW. Mungkin ini dapat disampaikan, mudah-mudahan ada manfaat yang kita bertahan, dan mudah-mudahan dengan hikmah peringatan Maulidur Rasul dan manaqib Syekh Saman Al-Madani kita selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat, mati beriman sempurna, diwaskan rezeki yang halal, mendapatkan husnul khatimah lagi terkumpul dalam surganya nanti dengan syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilaf ulun mohon ampun dan maaf, minta ridha minta halal atas segala kesalahan.
Mohon maaf segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.